Mela Ahmet zaten aramızda bir üç yaş fark vardı. 68 doğumluydu, ana doğumuyla. Benim de 71. Beraber yani çocukluğumuz beraber gitti. Yani aramızdaki bir üç fark vardı. Köyde beraberdik. O sonra 82'de 81'de hatta 81'de yavaş okumaya medrese tahsiline başladı. Ben de daha önce zaten biz hatta 80'den önce 79'da falan burada köyde amcam oğlu vardı. Mala Muaz. Biz onun yanında okuyorduk. Sonra 83'te ben dışarı medreseye gittim. O da aynı şekilde dışarıya medreseye gitti. Mela Ahmet'le bunu söyleyebilirim. Medresedeyken beraber şu anda herhalde Silvan'a bağlı Cade köyü vardır. Mela Seyfettin yanında. Beraber orada okuduk birkaç ay beraber. Sonra oradan Mela Ahmet Mağara köyüne gitti. O bu şekilde ilmini devam etti. Sonra işte icaze aldı. İcaze alırken 91'di galiba. Yanlış olmasam 91'de köye geldi. Amcam oğlu Mela Maaz buranın imamıydı. Aile büyüğü olarak babamla amcamın dışında aile büyüğümüz oydu. Hem imamımızdı hem büyüğümüzdü. Aynı şekilde böyle o vefat etti şeker hastalığından dolayı. 86'da vefat etti. Mela Ahmet o zaman medresede. Sonra Mela Ahmet 89'da benim Hacı Mahmud ile abim yaşıttılar. Beraber askere gittiler. Sonra Mela Ahmet işte askerden geldi. Belirli bir süre gene gitti. Biraz medresede okudu. İcazetini aldı. Ondan sonra köye geldi. Köy imamlığına başladı. O esnada da Mela Ahmet sık sık şeye gidiyordu. Yani diyordu işte İslami dava o zaman daha önce birkaç sene önce buraya İslami dava girmişti. Mela Ahmet yani ben özellikle Karaşdağ tarafına oralarda biraz kültürel şeyde biraz çok eksiklik var. İslami bilginden yoksun insanlarımız var. Haberi olmayan yani İslam'dan bir haber olan insanlarımız vardır. Yani bizim bu vazifemiz bu insanları haberdar etmektir. Mela Ahmet o şeyle yani imamlık yaptığı yerde onun görevini o zamandan beri yani 94'ten beri yani 94'ün sonuna doğru yavaş yavaş bana bırakıyordu. İşte sen burada camiye bak. Vazife yaparsın ben gidiyorum. 95'te yani hemen gidip gelmiyordu. Çok az. Yani Mela Ahmet'in meziyetleri merhametiyle hem çok merhametli biriydi hem de çok mert biriydi. Hem yani biz kendi işimizde beraber yaşarken bunu gördük. Çocukluğumuz beraber gitti, kardeştik. Hem de medresede de bir süre beraber kaldık. Ve medresedeki onunla beraber okuyan arkadaşları, onunla beraber zaman geçiren arkadaşları ve hayatta biraz da daha samimi olan arkadaşları işte bu meziyetlerini merhametle, cömertlik meziyetlerini anlata anlata bitiremiyorlar. O kadar ki yüce bir insandı bu konuda. Hem merhametiyle hem de cömertlik vasfıyla çok yüksek derecede. O kadar mert bir insandı ki sen ona desen Mela Ahmet al 10 milyar senin cebinde bu para olsun. İnan o yani 2 günü geçmezdi. Çünkü biz bunu hem yaşadığımız süre içerisinde bunu ondan öğrendik. Hem de medresedeyken arkadaşlar diyordu ya Mela Ahmet biz şakalaşıyordu diyoruz. Mela Ahmet valla sen bana bir tane ayakkabı al. Yok demezdi. Asla yok diye bir şey yok. Diyordu biz teklif ediyordu. Diyordu sen bana bir mont alacaksın. Diyordu hadi gidelim alalım. Bir tane ayakkabı alalım hadi gidelim. Yani parada hiç gücü yoktu. Para cebinde var yok. Yeter ki o esnada bulunsun dağıtıyordu. Yani müsrif değil ama mertti. Çok mertti. Çok cömert biriydi. 95'in sonuydu galiba. 95'in sonu gitti hemen gelmiyordu. Zaten geldi en son 96'nın başıydı. Benim eve geldi. Sık sık hani beraber hem medresede okuyup hem biraz yaşıt olarak birbirine yakın. O aynı şekilde biz şeyiz. Hem de yani diyelim şu şekilde eşlerimiz de bacanak sayılıyordu. O yüzden biraz daha bana yakın geliyordu. Baktım akşam benim eve geldi. Dedi valla ben gideceğim. Nereye gidiyorsun? Zaten gidip geliyorsun. Dedi valla sanki bu sefer gidip yani uzun süre gelmeyebilirim. Dedi sen bana bir şifreli çanta elbiselerimi bana ihtiyac, ihtiyacım olan bazı birkaç parça yanımda bir şeyler götüreceğim. Bir çanta bana ver. Bir çanta verdim. Bir, bir miktar da dedi senin paran var. Neyse bir kısım biraz para verdim. Dedi sen e, evime de göz kulak ol. Ya dedim sen gidip geliyorsun zaten. Diyor dedi valla sanki bu sefer uzun süre gelmeyebilirim. Sen evime de göz kulak olacaksın. Dedim tamam. Evine de yani elimden geleceğince çocuklarına da göz kulak olurum. Beş tane çocuğu vardı. Üçü kız iki erkek. Mala Ahmet gitti o sırada. Gitti zaten dönüş o dönüştü. Sonra e, işte Ramazan ayı dedim. Ramazan 17'siydi. Demek ki olay olmuş. E, olaydan iki gün sonra bizim haberimiz oldu. E, burada Mermer Karakol Komutanı e, Müslüm e, adında bir karakol komutanı vardı. E, babamla büyük abim vardı. Yanlarına gelmiş. Babam onlar yanına gitti. Demek ki onlara diyor Mela Ahmet tam şey söylemiyor. Diyor karakola, karakola gelin. Karakola şey onları çağırıyor. Karakola gidiyorlar. Karakolda diyor işte e, Hatun köyünde. Tabi demiyor yani ki bu korucularla güvenlik güçleridir artık beraber köye baskın yapılmış. İşte çatışma sesi verilmiş. O insanları orada mazlumca onları şehit etmiş. Onlar öyle demiyorlar. Onlar diyor çatışma çıkmış. Çatışmada Mela Ahmet de yaralanmış. Sonra yavaş yavaş işte diyor valla o da o da vurulmuş yani o da öldürülmüş. Demek ki biz o zaman e, onlar gelirken de biz hep şey demediler ama yavaş yavaş biz anladık ki e, demek ki ağlamalarından falan anladık ki Mela Ahmet şehit olmuş. Onlar gittiler cenazeyi getirdiler. E, ben şahit olduğum o anda cenaze yıkarken ben zaten içerideydim yanına gittim. Cenaze, cenazede e, yıkama esnasında e, şehadet parmağı kopmuştu. Şehadet parmağı demek ki biz sonradan e, oradaki arkadaşlardan öğrendiğimize göre e, çatışma bu bunlar silahliler içeri girdiklerinde demek ki o esnada e, hakaret falan ediyorlar. Mela Ahmet de şehadet getiriyor. Şehadet getirirken o zalimlerden biri parmağına şey, şey yapıyor, ateş ediyor. Parmağı kopmuştu böyle. O, bir de e, sağ tarafında böyle gübek bölgesinde ben bir iki kurşun yarası hatırladığım kadarıyla ben gördüm. Esselamu aleyke ya şeyh. Selamu aleyke Rabbil alemin. Ve şerefi nebi ve aleyhi ve sellem ve şehide İslam ve Kur'an Fatiha. Yani e, Şehid Mela Ahmed sebebê ku şehadeta wî merin bize dike e, qisa xebitî û mukafetkî mezin girt. Sebebî jî ev bûn. Yani exlakî wî hebû. Te wî dengî wî tartışma bikirana êvar da dil derê te dixistin digot çaykî çek. Bir çay hazırla bir çayını içiyoruz. Yani küsmek tine bijê ne gediyan. Hemen dihate wî ew kê ortamê rahat kirin gule yüzle derbas bûn. İja ji ber wî e, Şehid Mela Ahmed Em ji ber ku yaş îtibarî jê salekî ji me biçûktir bû, hevalê hev bûn. 94 5 em bi hev re me girişmişê hecê kir 94 de em heftekî çûn Reyhan Qabisî me bernedan. Çîler dönemî bû. 95 de em bi hev bi hev re bi hev re çûn hecê. Îca bi şev em dihatin otêlê radiketin ew diçûn derê Pêxember aleyhisselam wî çaxê camiya Resûl aleyhisselam Rewzayê Şerîf qapalî bû. Diçûn li ber derî rûyî dikirin. Digot çawa saet 12 wê de vedibe. Çawa vedibe digot hemen diçim li wê derê ciyê Rewzayê digirim li wê dua dikim. Wisa samimiyeta wî hebû. Em ji hecê hatin natin sala wî qediya mala xwe nedî. Sebebê mala xwe nedî jî em rokî çûn ber Suaq Güçlü pasajê di hundirê wî de kulliyatiya Ustad Bediüzzaman firot. Duyanê de pere li ser me çêbû got wela perê min nîvî ve nîvî tune. Got tu ji ma bigirî Em ortaxî. Min got wer me û xwendin jî ortaxî got tamam. Me re bû girt em jî no jiya bû saxa qat ew kême tune bû. Me girt xwend girt xanî xwend. Îca yek ji wî tefsîra Seyid Qutub. Em mî cara hebû digot heta sibê el ser im. Di navbera şeş heft meya de wer xwe yetiştirmîş kir. Sankî alimê fena em bêjin 20 30 sal awa xwe geliştirmîş kir. Îca ji ber wî mala xwe nedî wî salê de. Özellikle sebebê ku mala xwe nedî heyata şexsî pir ser sekinen. Diçûn kîja gund heta viya wê dikirin heta hevala jê re digot war nebêje jî digot ez nikarim nebêjim. Digot ew ê ku li qarşî Şêx Seîd ranebûne, ew ê li qarşî Seîd xiyanetê kirine Xwedayê Teala heta emrê wan jê hebe, heta dinya hebe ya xwe wan nade ber hev. Îcar ji ber wî ro bi ro digeriyan. Dînê Xweda digotin ji însan re digot çi ew ke aciyekî xelqê wî nas nekir. Ji ber ku xelq ji dîn re jî xerîb ketiye, em tev genel dewa bûne, yanî dawa wî fehm nekir. Qaydê xerîb hat rê biçûkî bî. Îca Şehîd Mela Ehmed piştê wî diçûn gund gund digeriya en son zeman da hat rokên pêra gurşmîş bûn wela dilê wî xirab bû. Dilê me jî xirab bû. Me got wana Tirkî tu nexuyayî got wellahî ez derim cîkî bîllahî ew heyata xwe dibin ez digrîm. Me got çi ye çi teba bûye. Tabî wî zemanê zemanê feto bû jî. Zemanê qaranlik û şerî bû. Feto ji xwe her teref elegê şimîş kiribû. Got wellahî gundikê heye ez derim ez ji îmana xwe de dikem şipê. Got heta pîrekê wan li ser zikê wan îskence kirine bi peîna got pîrekê wan kurtaş bûne. Yanî doxumdan beriya doxuma xwe ha pirî îskence kirine. Tu ez wexta li wê dibînim ji îmana xwe dikem şipê ji ber wî nedisekîne. Roj û şeva xwe dikirin yek qatmîş dibû diçûn. Û en sonundan dihatin li vir dera wexta ku em bi hev re bû jî tefsîra Quranê ji me re didan ew kirinê ders şeklî didan kirinê. Em mîmî ji xwedê 26 sal e şehîd ketiye bê kibarî. Ji ayeta Enfal bîstî heta 29. 26 sal e roja êvara îne em diçin ser mezelê wî em mîm 26 sal e êna bê wî Sûriye derbas nebû me. Yani ji ber derseklî me tavî mezlûm jî hat şehîd kirine. Yani çûbûn ji ber ku vî şeklê bû mala xwe terk kir, malê gund bûn. Digot li vir dere nikarim bisekinim. Yani dîn nemaye, îman nemaye, zulm zêde bûye. Me vî sozê daye hev. Me destê xwe daye ser hev me son xwariye. Me gotiye kî heta em hebin nig û qelbê me Xwedayê Teala ser dînê xwe sabît bike bi îzna Xwedê. Ji bo dînê Xweda em ê micadele bikin. Kî dev ji vî dawê jî berda em ê roja qiyametê ya xwe bigirin. Wexta ku em bi hev rabin bi îzna Xwedê em ê ortaxê hev bin. Beriya ku şehîd bikeve sêro beriyê hêna me haya me jê tine xebera me jê tine. Min got Hecî Mehmûd Min got wellahî îşev basqinê gund bûbûn, heyra el pêşî bû, min dî hema hat wê de got xwe bide alê, hate li wê derê min got gula lê ket, sê heb gula lê ket şehîd jî bû. Hêna xebera me jê tune, sê ro beriya wî. Hecî Mehmûd vay li ber min e jî û du ro qediya em hatin qereqolê gazî kir, em hatin got wela şehîd ketiye. Şehadeta wî jî çûbûn mal malê Remezanê. Fexrî Îmamî Welaraq, Tê misafiriyê xatûnê be berf e, şev şeva tarî ye, sewra xwe jî dixwin, li benda limêja xwe ya spê ne, li wê derê davên ser wan wî mazlûmiyetê yan wî zalimtiya ku dikin. Mesela alîkî FETO li wê navê Misto hebû, zalimkî hebû, qereqol qumtanî yan FETOyê tan kendisî bûn, jê re digot Mistoyê zalim, kafir. Yek jî gundê ber wan Aşiqa PKKcî bû. Yanî PKKcî bûn, ji vana xwe dikirin, vana dikirin nedikirin nikaribû wan rabûn, li hev xistin, mêze kirin na nikarin vana ji gund biqewirînin, rabûn bû qurucî. Yanî tişkî quruciya û vî şeklê tune. Sadece vana ji kîna xwe ji PKK'ê derketin bûn qurucî, ji wî bû sîleh girtin li van însana xistin. Yanî FETÖ û van PKK'ciya bi hev re vî zalimtiyê kir, vî zulmê kirin. Yanî ji ber ku em îro Mala Ehmed dibêjin xatûnê me jî dî heyata wan jî goderî kir. Digo wellahî wexta ku vî zalimê FETÖ tê gundê me kûçikê me direvin, kûçikê me. O qedar îskence kiribû. Aşiqa pkk jî ne xatûn Îslamî dawe dest pê kirine. Van însana jî mêze dike ew cîranê hev in. Xelk ji vana hez dike, vana li bêjker in, ê vana jî terkî selat in. Radibin bela xwe diwan din. Bela xwe diwan li hev dixin, ê mêze dikin, ê mêrkê misliman ji milê natirse kî. Ha vana jî dizanin kî vî şeklê mêze kirin nikaribûan rabûn bûn qurucî. Yanî quruciyê gîzdî perde altında. Û tênê davên ser wan, Mela Ehmed xerîb e nizane bireve. Vanê dina direvin heta şehîd Nîhat Allahu alem Newfel li ser hespê direve, direve li ser hespê berdinî û şehîd dixin. Ji gund direve. Dibê were enê sîmara xwe bikin al vir dera. Dibê wela tu nikarî birevî. Ev vana derin li wê derê berf e. Rê berfe mize dikin din pêşiya wî gere wey ketine li wê, derdixin tînin li wê, pişta wan din diwar û berdinê. Wexta ku berdinê Şehîd Mela Ehmed destê xwe bilind dike, şehadeta xwe tîne. Heta berdin yanî o qadar mize zalim in vedireşin di kîna xwe de geber dibin bera pêçiya wî din şehadetê jî qebûl nakin. Û vî hawa şehîd ket. Yanî zêdeyê Xwedê wan kesê wan tune bû, yardimê wan tune bû. Ew zeman misliman zor û tengayî de bûn. Yekê jê lê dixistin heta bedenê, ê dinê jê dixistin heta erdê. Yanî her du guca bi vî şeklê koka mislimanan dan. Îca Xwedayê Teala bi mislimanan re ye. Îca dîqet bike îro jî em bên. Pêxember aleyhisselam dibê 12,000 Mislimanê sadiq bi hev re be, bi îzna Xwedê kafir nikare bi wan, kufir nikare bi wan. Em jî dibên hêvîdar e bi îzna Xwedê ev dawa Îslamê ê ji me re pêşkiroj be, em destê xwe jê nexetînin, ê vî xelqa me jî ê bibe sebebê xilasiya wî, bibe bîr mîlat. Van şehîda xûna xwe rijandine, van xûna şehîda dibê fena avê laserê de ber xwe. Bi xûna şehîda vî welatê jî, vî mezlûmiyeta xatûnê, sûsa, vî qetlîama wan Ê vî xelqa anê xilas be. Em hêvîdar in, em jî dibên înşallah û teala Xwedê me jî fena wan şehîd bixîne, şehîdê bike nesîbê me û Xwedê teala ji em selafê xwe ji Xatûnê re dişînin û ji Sûsa re dişînin û em tekrar Şehîd Mala Ehmed re dibên selam li ser te be û de'wa te be û mibarek be şehadetê yil dönümya 07 07 07 07 1996 17 meya Remezanê. Hevdê meya Remezanê de şehîd ketiye. Înşallah û Teala em ê jî li dû bi em ê şehîd kevin.